ze znaków, może weźmiemy tego ładnie. Ma taki smak jakby świnki trochę. Pyszne. A to jest najtańsze. Ja zawsze single malt. Czekaj, może Blended to znaczy, że to jest mieszane z różnych whisky. wejdziemy do zaopatrzenia. Wait a second, please. Ale mogliby troszkę Wiemy? Co? Nie, kochanie, naprawdę. Z masami nie ma co wsadzać, ale na mikro dokładnie. Ale zaraz się ma. Dobra? To wszystko jest do jedzenia. Na przykład to. Bardzo ciekawe smakuje. Tak? To zielone pewnie też smakuje. O, zielone na pewno. Wasabi, dobra.